Aasaq manna nunaqarfiit pillugit Qaqortumi ataatsimeersuarneqarpoq aggustusip 26-aniit 30 tungaanut. Matumani peqataasut tassaapput Naalakkersuisut aaqqissuisuusut, nunaqarfinni aqutsisut, immikkut qaaqqusat allallu attuumassuteqartut. Aallakaatitassiami uani nunaqarfinni aqutsisut naalakkersuisullu apersorneqarnerisa eqikkarneqarneri tusarnaarsinnaavasi, ilaatigut nunaqarfiup eqalugaarsuit assingi tunuliaqutaralugit. Siullermik Eqalugaarsunni ilinniartitsisoq Niels Egede aperaarput atuartut qassiunersut. Tassa ukioq manna 26-upput atuartut. Qanormi pissutsit atuarfimmi illit qanoq isumaqarfigaajuk? Tassa pissutsit manna eqqarsaatigalugu ajorisassaanngillat. Isumaqarpunga atugarisagut ilinniartutut pissaqartitaanigut atortussanillu ajunngitsoq. Kisianni soorunami tiimit amerlanerusut atorfissaqartittaraluarparput. Aamma maani nunaqarfimmi ilinniarsimasuni marlunni ilinniartoqartuni soorunami periarfissaqartitaaneq tassani ajorpallaanngeqaaq. Kisianni nunaqarfiallu eqqarsaatigigatsigu nunaqarfipparujussuit massakkut tiimileriinnarni ilinniartoqarput. Taavalu ukioq manna malunnartumik aamma tamakkua pissutsit pitsanngoriarnatik ajorteriarput. Tassa imaappoq ilinniarsimasut nunaqarfinni kajungernera annikitsuaraakasiuk tamannalu arlaannik iliuuseqarfigisariaqarpoq. Konrad Steenholdt, nunaqarfinni atuartitaanersutsigut pitsanngorsaavigineqarsinnaava? Assut arlaqartut paasivagut, naammagit taalliutigineqartut ilaatigut nalunngereerikkagut. Soorlu poorartorneqartut ilagivaat qangarsuarli atuarfiit sanaartorneqarsimasut oqaluffiutigisut ullumikkut suli atorneqarput aammalu aserfaallattaaneqarnermikkut kinguaattoorsimapput. Ilaatigut soorlu eqqartorneqarpoq aamma inini mikisuararsuarni atuartut arlallit atuartitsisutini assigiinngitsorpassuarnik atuartinniarneqartarput. Tassalu ilaatigut taanna apeqquserneqarpoq ullutsinni piumasarisaasunut meeqqat ilikkagassaasa minnerpaamik angusassaasa killingannut tassunga naleqqiukkaanni ilumut taanna ullutsinni naleqquttuunersoq. Isumaqarpunga assut apeqqut taanna soqutiginartoq misissorluarneqartariaqartorlu aamma ilaatigut ilinniartitsisut atugaat tassuunakkut nalilersortariaqartussaassammata. Atuffarissuseq pillugu misissuinermi Konrad Steenholdtip ilaatigut oqaatigaa nunaqarfimmiut illoqarfimmiunit ajornerunngitsut. Kisiannili oqaatsit takornartat nakussassarnerusariaqartut. Maannakkullu TV atorlugu illoqarfimmiit toqqaannartumik atuartitsineq misiligaraat siunissami atugassatut piukkullugu. Atuartitsissutigisassat pingaarnerit tassaanerunararpai inuussutissarsiutitigut inuuniarnermilu pissutsit. Matumanilu ilinniartitsisut saniatigut ajoqit atorluarneqarnerunissaat ujartorlugu. Aamma Konrad Steenholdtip nassuerutigaa ajoqit ikilivallaarnerat ajornartorsiutaasoq ilagiaqarnerullu tungaatigut eqquisuulluni. Taamaattumik Inatsisartunut tamanna aaqqiiviginiarlugu saqqummiussimaarnarpoq. Unnukkummi atuartitsinermi ingerlatsisoqarpa? Ukiumi annikitsuaqqamik ingerlanneqartarpoq. Soorlu suut? Illoqarfimmisut, kalaallisut qallunaatut, soorlu aamma qaaniarneq ingerlatarpoq. Misissugassat ilagisussaassavaat katersortarfiit ullumikkut aserfallassimaqisut. Misissortippagut maannakkut. Kisianni nunaqarfimmiunut una tassa oqaatigaarput. Allatut ajornaqaaq immikkut. Timersortarfeeraaqqanik pilersorsinnaanngilagut. Illuni sulluinnarni pilersorsinnaanngilagut sanileriarlugit. Atuarfittaartittorsinnaanngilagut. Oqaluffittaartillugit taama. Kisianni ujarneqartoq unaavoq. Pilersaarusiornermi soorlu illuagisooq assigiinngitsunik atorneqarsinnaasoq nassaarisinnaanerput. Taannalu paasivara imaalillugu nunaqarfimmi assut taanna eqqarsaat tapersersoraat. Marianne Jensen, nunaqarfinni peqqinneq qanoq nalilersinnaaviuk misissuisarnerit tunngavigalugu? Tassa siorna misissuineq annertoorujussuaq ingerlanneqarsimavoq massakkullu nalunaarusiorallarnera saqqummersimalluni. Tassani misissuisimanermi malunnarluinnarpoq nunaqarfimmiut illoqarfimmiunut naleqqiullugit peqqiinnerusutut imminut isigisut, tutsarlunnikkut, kigutitigut, isitigut isilunnikkut aammalu sivisuumik nappaatit aammalu innarluutillu annertunerusumik nunaqarfimmiut malugisimallugit maalaarutigaat. Kiisa taassuma saniatigut nalunngilarput meeraaqqat toqusartut nunaqarfinni annertunerusut suliniutit kingulliit naak tamakku pitsanngoriartuaartikkaluaraat ajornartorsiut suli annertuvoq. Tassa aamma naartussatut illoqarfinnut erniartortarnerat nunaqarfimmiunut aamma naammagittaalliutigineqarpoq, imaappoq ernisussiortut juumuut pillugit ajornartorsiuteqarneq qanoq aaqqiiviginiarpisiuk? Tassa ataatsimut isigalugu isumaqarpunga nunaqarfimmiorpassuit aamma toqqissisimanartikkaat illoqarfimmut erniartortarneq. Kisianni taassuma kingunerisai, ilaquttat qimattarneri sivisuumik ilaatigut immaqa napparsimmavimmi najugaqarluni illoqarfimmiittarnerit tamakkua paasisinnaalluarpakka nuannivissuunngitsut. Aammalu suliniuteqarusuppugut annertuumik juumuut imaluunniit juumuutut sulisinnaasunik amerlanerujussuarnik siunissami pilersitsinissatsinnik. Tassani apeqqutaavoq qanoq ilinniarluartigisimanissaanik piumasaqaat qanoq annertutigissaneq sakkortutigissanersoq. Juumuut ilinniavissimasunik nunarput tamaat pilersorniarutsigu ukiorparparparparpassuit utaqqisariaqassaagut. Ikittunnguupput nunatsinni aamma Danmarkimi amigaataalereeqalutik. Taamaattumik piffissami qaninnermi tamakku oqaloqatigiissutigissavagut qanoq toqqissisimassuffigisinnaasatsinnik juumooqarnikkut ilinniartitsineq ingerlassinnaavarput. Neriuppunga qaammatit arlalissuunngitsut qaangiuppata tamakkua erseqqaarnerusumik paasisinnaajumaassallugu. Nakorsat kigutillu nakorsat. Naggataatigut Marianne Jensen oqarpoq siunissami agguaqatigiissillugu nunaqarfiit nakorsanik akulikinnerusumik tikinneqartarnissaat piviusunngorsinnaassasoq. Bente Thorsteinsson, suliffissaaleqineq aammalu suliffissanik pilersitsiniarneq ikiorniarlugu qanoq eqqarsaatersorsimavisi? Naluneqanngitsutut nunatsinni tikisitarparujussuarnik tikisitsisarpugut, ilinniarsimasunut amigaateqarneq pissutigalugu. Taamaattumik uanga pingaartorujussuartut isigivara ilinniartitseqqittuarnissarput, taavalu ilinniarnissamut kajumissaarinissarput. Taavalu suliffissaaleqisartut tassaanerusarput ilinniavissimanngitsut. Taamaattumik taakkua ingerlariaqqiffissaanik, suliffigisinnaasaanik, siuarsarfigisinnaasaanik ujartuiniarpugut ukiuni tulliuttuni. Aamma tassa nunaqarfinni pissutsit tamakkua atuunnerat malunnarpa? Tassami tamakku nunaqarfinni atuunnerat malunnartorujussuuvoq. Tassa aamma sulisussanik ilinniarsimasunut pissarsinissaat taakkua ilungersunartartorujussuuvoq, aamma amigaatigineqartorujussuartut oqaatigisinnaavara. Taavami utoqqaat sullinneqarnerannut tunngatillugu Benedikte Thorsteinsson oqarpoq angerlarsimaffinni ikiorteqartarneq pikkorissarneq aqqutigalugu pitsanngorsaaffiginiarneqartoq. Inuusuttut suliffeqanngitsut ilinniaqqilernissaat periarfissaammat kaammattuutigaa. Kiisalu meeqqat annerumaat sunngiffimmi soorlu aasaanerani suliffigisinnaasaannik akissarsiorfigilaarsinnaasaannillu pilersitsiniarlutik unnerpoq. Assersuutigalugu nunaqarfiup kusassarnissaanik, naatitanik uumasunik, pinngortitap eqqiluitsuunissaanik allanillu sammisaqartissinnaassallugit. Taamaaliornikkut nunatsinnik ineriartorteqataanertik akisusaaffeqarnerlu ilikkassammatigik. KNI-mi nutarterneqarnerata kingorna maani nunaqarfissinni pajutterneqarnersi qanoq ingerlava? Tassa naammaginartumik ingerlavoq. Naammaginarpoq. Amigaateqalaartaraluaqaaq ilaatigut. Soorlu suunerusoq amigaatigisarpisi? Soorlu makkarinaat. Maannakkut amigaatigeqqaarput. Amigaatigineqartuss qerisillu. Bianco Haraldsen isertoq, nunaqarfissinniit anguniagassatut suut pingaartinneruisi? Tassa nunaqarfitsinni uagut Tunumi assorujussuaq amigaatigisimaqarput uttormanna tikillugu tunisassiorfeqarnikkut, piorsarsimaneq samanerujussuarmiikkami taavalu avinngarusimasorujussuarmiilluta. Taamaammat nunaqarfitsinni una anguniassallugu pingaartorujussuuvoq tassa inuuniarnikkut, suliffissaqarnikkut allatigullu ingerlatatigut, massakkut killiffipput imaakkami oqaannaraanni qangaatuut ingerlasoqarpoq. Kisianni massakkut ullut tikissimavagut tassaniiginnassaq apeqqusertariaqalerlugu, nunaqarfimmi suunukua anguniassallugit pingaartinnerulerigut. Uaniiginnassanngilagut ullumimut tikippipput, killippipput tassaniiginnassannginnamik. Taamaammat anguniagassatut uanga tunginneq eqqarsaatigaara siullermik nunaqarfimmi tunisassiorfeqarnikkut piorsaaneq. maannakkornit sakkortunerusumik nunaqarfimmiut piumasarilertariaqaripput kalluttuta. Taamani aamma Bianco Haraldsen isumaqarpoq inuussutissarsiutitigut ilinniartitaaneq illoqarfinniit nunaqarfinnut nuukkiartuaartinneqarnissaa anguniagassatut pingaartuusoq. KNI Pilersuisoq pillugu oqarpoq nunaqarfiit tamaasa pitsaasunik qeqititsivilersorneqartuuppata eqaannerusumillu immakkut silaannakkullu pajuttuineqalerpat taava qularinagu pissaalatsinersuaq qaangerlugu naammagisimaarnarnerusumik inuusinnaalissallutik. KNI-p tassa pilersuinera nunaqarfinnut. Tassa arlalitsigut aamma naammagittaalliutigineqartuarsimavoq qanoruukkut tusagassiuutitigut assigiinngitsutigut. Tassa qanoq taanna nutaarsiassartaqarpa? KNI-p pilersuinerani uani ataatsimeersuartut saqqummiussaat eqqaassagaanni pilersuinerup qanoq aaqqivinneqarsinnaaneranik soorunami toqqaannartumik saqqummertoqanngilaq. Aamma tupiginngilara tamanna pissutigalugu KNI-mut tunngassuteqartut immikkuullarissunngorlugit maani eqqartorneqanngimmata. Kisiannili tamakkiisumik inuiaqatigiinni tunngassuteqartut eqqartorneqarnequllutik. Kisianni uanga nammineerlunga isummersuutigisakka aammalu KNI-p pilersuisup siulersuisunut saqqummiussinnaasakka itisilinngikkaluarlugit eqqaalaarsinnaavakka. Tassa isumaqarpunga pilersuineq, nunaqarfinni pilersuineq regionini, imaattoq nunap immikkoortuini. Taanna siunissami eqaalliserneqarsinnaasoq angallatinik, immaqa sapiinnerusunik. Aammalu tamakkiinerusumik nunaqarfinni ataatsikkut pilersuinerusinnaasumik peqarnikkut. Tassa imaappoq angallatit. Taava sikusartuni sikorsuaqarfiusunilu timmisartukkut pilersuineq eqaallisarneqarsinnaasoq oqaatigaa. Kiisalu nangilluni Michael Petersen oqarpoq nunap immikkoortuini assigiinngitsuni soorlu Qaqortumi quersuaqarneq aatsaat pitsanngorsaavigineqaleruttortoq sunniutissaallu aatsaat 96-imi malunniutissallutik. Naalakkersuisut ataatsimeeqataasullu saqqummiussaanni soqutiginartut ilaat ukuunerarpai. Nunaqarfimmiut niuernermik ingerlataqarnerisa annertusarnissaat, sunniuteqarnerulernissaat, toqqaannartumik peqataanerulernissaat, pisiniarfinnik aqutsisoqalerneq ilaalu ilanngullugit. KNI Pilersuisumiit nunaqarfiit qarasaasianik pilersornissaat pillugu saqqummiussisimanerarpoq. Naatsorsuutigaalu 97-imi nunaqarfiit amerlanersaat tamakkuninnga pilersorneqareersimassasut. Tassani KNI-p ingerlatsinera sorpassuartigut eqaallisarneqarnera anguneqarsinnaammat. Taamalu attaveqarnikkut ajornartorsiutit amerlanerpaartaasa anigorsinnaanissaat ilimasuutigalugu naggasiivoq. Pavia Heilmann, maannakkut nunaqarfinni aalisakkat aamma soorunami tammaartut aamma tusartarparput. Taamaattumillu aamma tunisassiorneq aammalu suliffissaqarniarneq ajornakusoorluni. Periarfissat nutaat suusinnaappat? Tassa ilumoorpoq saarulliit tammakarsimapput kisianni aamma nalunngilarput takkuteqqittussat piffissaq apeqqutaaginnarpoq aqagussinnaasoq. Periarfissat nutaat tassaapput, isumaqarpunga aamma nunaqarfiit innersuusseqataasariaqartut sunik periarfissaqarnersut. Taassuma saniatigut soorunami naalakkersuinikkut aamma siunniutanik aamma saqqummiussuusariaqarpugut. Periarfissat ilaat tassa uanga isumaga malillugu allatut ajornartumik ilaatigut aalisarnermut piniarnermullu tunngassuteqanngikkaluartut aamma tapertassasut taasariaqarpagut, soorlu takornariartitsineq. Aammalu taassuma saniatigut allat nunaqarfinni namminneq pilersitsisinnaaneq najoqqutaralugu tassa puttallakaatittariaqarpaat. Kisianni aamma suli saarulliit ilaatigullu uukkat allallu aalisakkat peqartiterput nunaqarfinni sumi tamaani eqqaanni. Aammalu ilaatigut suli massakkut eqqussuisarpugut panertunik. Taakkua immaqa taarserneqarsinnaapput panertut nunat allaninngaanniit eqqussortakkat nunaqarfimmi namminneq tunisassiulersillugit panertunik. Taakkua immikkut nunatsinni tuniniarneqassammata pisisussallu kalaaliummata piumasaqaatit sakkortoorsuunavianngillat, EU piumasaatut ittunik. Tassa tamakkua aamma nunaqarfinnut atorneqarsinnaapput. Jakob Salomonsen, maani ataatsimeersuarnermi nunaqarfiit anguniagassatut siunniussaat aamma anguniagassaat suut taakkartorsinnaavit? Tassa uanga massakkut ataatsimeersuarnermi pingaarnerpaatippara tunngavilerneqarnissaa nunaqarfimmi innuttaasut inuiaqataasut aningaasarsiorfissaatigut Suliffissaatigut massakkut ingerlaasianinngaanniit periarfissarissaanerulernissaa ataatsimeersuartut piumasarineqarnissaa taanna annerpaamik tassa uanga kissaatigisut maanngarnermi kissaatigivara. Tassa imaappa kommuniminngaanniit aningaasanik soorlu immikkoortitsereerlusi taava aningaasat namminneq taakkua aqussallugit. Tassa taanna uanga una takorluunerpaavara nunaqarfimmi nammineq suliffissatigut aningaasarsiornikkullu nunaqarfimmi namminneq aningaasat pilersinniartariaqarpaat nunaqarfimmi pisuusuttaa, nunaqarfimmili eqqaasaat pisuusuttaa atorlugit. Taanna uanga siunnerfiginerpaavara. Makkumi suliffissaqarnermut tungaatigut suliffissaaleqineq qaangerniarlugu qanoq eqqarsaatersorsinnaava? Imaluunniit qanoq eqqarsaatersuuteqarpit? Eqqarsaatersuuteqarpunga takanani oqalugiarnermi ilaanni ilanngippara nunaqarfimmi namminneq kissaatigisorujussuuaa aalisakkanik piniakkatigut aningaasanik isaatitsinissaq, taakkunanilu tunisassiornissaq. Kisianni tamavitta assigiinnik uukkanik saarillinnik, raajanik, qaleralinnillu tunisassiorsinnaannginnatta. Taava nammineq nunaqarfitta eqqaasaat pisuusutai suunersut nalunaarsortariaqarparput. Taakkulu tunngavigalugit siunissami nunaqarfiit misissuataarneqartariaqarput nunaqarfimmi suunukua siunissami inuussutissarsiutaasanersut. Ja, Peter Grønvold Samuelsen, illit naalakkersuisutut maani nunaqarfiit pillugit ataatsimeersuarnermi saqqummiussanni pingaarnerusutut suut taakkartorsinnaaviuk? Nunaqarfinni atortorussaarusersuineq imeqarnikkut, assartuinikkut, teknikkikkullu kalleriinnerit kiassarnerillu tamakkua. Taakkua atortorussaarusersuinerit piorsarneqarneri ingerlaqqissapput, aamma ingerlajuassapput. Taassuma saniatigut oqariartuutiga unaavoq inuussutissarsiutit aalisarnerup saniatigut inuussutissarsiutaasinnaasut nutaat nunaqarfinni maannakkut piorsarlugit aallartittariaqartugut, tamatumanilu nunaqarfimmiut namminneerlutik peqataanissaat kajumissaarutigalugu. Taamaattumik Naalakkersuisuni ataatsimeersuarnermut oqariartuutitta ilagivaat inerisaavimmik pilersitsisoqarnissaat, taannalu aamma aqqutigalugu piorsaanerit qaammarsaanerillu ingerlanneqassallutik. Uanga pingaartuutippara nunaqarfiit takornariarnermik inuussutissarsiuteqarnissaat piorsassallugu pingaaruteqartoq aamma periarfissaqartoq. Aammalu annertuumik siullermik aningaasarpassuarnik ajornartorujussuartut tullu takorloortariaqanngilaq. Takornarissat nunatsinnut tikittartut amerliartorput. Aammalu nunaqarfiit ilaannut tikittarneri akulikilliartorlutik. Taamaattumik una pisussaq tulliuttoq tassa takorloorsinnaavara nunaqarfimmiut takornarissanik sammisassaqartitsinermikkut aammalu sanalukkanik nioqquteqarsinnaanermikkut aningaasarsiutigilersinnaassagaat. Aamma taanna pingaaruteqannginnerluni aningaasat pinngikkaluarlugit kisianni inuttut inoqatigiittullu arlaatigut pilersuinissaq imaluunniit pilersaarusiorluni sullivinnilluni assigiinngitsunik pilersitsinissaq. Taamaalluinnarpoq aamma inerisaavik aqqutigalugu aamma soorunami suliffeqarfiit suliffeqarfiutigisatta pisussaaffigaat nunaqarfimmiunut qaammarsaanissamut. Takornariaqarneq eqqarsartaatsitsinni ikkuttariaqarparput aammalu takornartarujussuartut isigiunnaartariaqarparput kisiannili inuunitsinnut ilanngullugu aningaasarsiorfissatullu paasillugu piorsaaffigisariaqarparput. KNI-minngaanniit pilersorneqarnersi qanoq ingerlava? Tassa KNI nutarterneqarnerata kinaatagu malinnaavissimik pilersorneqarneq ajornerujussuanngorpoq taama oqarsinnaavugut. Nioqqutissat makkua ulluinnarni asertakkat ilaat tassa maani nioqqutaajunnaarsinneqarnikuusutut taaneqarsinnaannguatsiarpoq, tassa piniarniarneri ajornakkusoortorujussuanngornikuugamik aammalu nioqqutissat ikilinnikuullutik assigiinngitsut. Imaappoq amigaatigisavut ataasiakkaat ullut tamaasa amigaatigisanngikkaluakkagut tassa illoqarfimmi pisiariniartariaqartarparput illoqarfiliarluta. Taavalu aamma KNI-mi, KNI aaqqissuussaanerani massakkut imaasiorsimapput, isertitat nunaqarfinni najoqqutaralugit KNI inuttulersorneqartarluni, sulisulersorneqartarluni. Taava nunaqarfimmi isertitakinnerusuni sulisut ikilisinneqartarput. Taamaalillutillu Nunaqarfik inuussuttugaluarluniluunniit soorlu manna sulisoqarnikkut amigaartorujussuarmik sulisoqartinneqarpoq. Tamannalu sulisunut atuisunullu ajortumik sunniuteqarpoq. Tassa malinnarpoq nunaqarfiit taanna ulapinnerujussuusartumik KNI-mi sulisut. Taavalu aamma piniarnissat, nioqqutissanik piniarnissat allatut ajornartumik aamma piffissaalu qiffigisarlugu. Sanaartornerup tungaatigut maani ingerlatsisoqarpa? Sanaartornikkut tassa illuliortiterneq ingerlarusaarpoq, taama oqarsinnaavunga. Kisianni ukua aqutsisut tungaangaanniit qanoq taanna pilersaarusiorneqarnersoq uanga naluara. Daniel Skifte, nunaqarfinni sanaartorneq qanoq pilersaarusiorfigineqarpa? Pilersaarusiorfigineqarpoq taamaalilluni sanaartorneq, soorlu inissialiorneq aammalu iluarsaassineq, illuni iluarsaassineq ukiuni aggersuni 1999 tungaanut millisinnagu kisianni illuatungaaniit allisillugu ingerlanneqassasoq. Sorliit pingaartinneruneqarnerpat uani eqqarsaatigivara nammineq illuliaq imaluunniit illut iluarsaavigineqarneri ilaallu ilanngu. Taakkua isumaqarpunga naligiimmik assigiimmik ingerlanniartariaqartut, tassa inissaaleqineqarpoq aammali illut aserfallassimasut annertuut pigineqarput, taakkua iluarsiiffigineqarput. Taassuma saniatigut aningaasaliiffissat soorlu nunaqarfinni ataatsimeersuartut kissaatigisaat, tunisassiorfiit sulliviusinnaasut taakkua aamma oqariartuutaapput annertuut, taakkulu aamma isumaginiarneqarput siunissami. Tassa imaappoq nunaqarfinni innuttaasut pilersaarusianut peqataanerunissaat maannakkut anguneqalersoq. Tassa neriuppugut tamanna peqataanerulernerat angussallugu, tassami uani eqqaamasariaqarpoq nunaqarfimmiut pilersaarusiornerat tassaammat kommunertik peqatigalugu pilersaarusiornissaat. Taanna periaaseq saneqqunneqarsinnaanngilaq. Kommuni pilersaarusiussaaq taavalu qinnuteqaatit pisariaqartitallu pingaarnersiorlugit tulleriiaarlugit namminersornerusumik apuunneqassapput. Taannalu aallaavigalugu aammalu aningaasaqarneq aallaavigalugu aaqqiisoqassaaq. Aningaasamik qanoq annertutigisut nunaqarfinnut tutsinniarneqarput? Ukiuni kingullerni, pingaartumik ukiuni kingullerni soorlu 1994-imi, 95-imi siunissamilu aningaasat nunaqarfinnut aningaasaliissutigineqartut katillugit 180-iminngaanniit 190 million kroniusimapput. Soorlu sanaartuleruttornermi immikkut aningaasaliisariaqarsimapput namminersornerusut. Taannalu immikkut aningaasaliisarneq soorlu imeqarniarnermut imaluunniit immikkut illuliornermut, taakkua immikkut aningaasaliinerit siunissami taamaatittussaapput peqqutigalugu sanaartugassat soorlu heliportinut allanullu ataasiaannarlutik atugassatullusooq immikkut aningaasaliinerummata. Kisianni allat inissialiornerit aqqusinerissaarnerit allallu taakkua kaammattuutigineqarput suli ingerlatiinnassasut aammalu maannakkut naalakkersuisussaq taanna anguniarpaat. Efraim Olsen, nunaqarfinni aqutsisut akisussaaffeqarnerulernerat sutigut iluaquteqarpa? Siornatigut aaqqissuussinermut naleqqiullugu. Ii, tassa taanna nunaqarfinni aqutsisut akisussaaffimmi annertunerusumik tigusaqarsinnaaneranut tunngatillugu ukiarmi Landstingimit akuerineqarpoq aamma naalakkersuisutigut akuerineqarluni inatsit atuleqqammerpoq januaarip aallaqqaataani. Tassalu taanna tunngavigalugu aamma suli ullumikkut ataatsimeersuarnermi aamma gruppikkaarluni suleqatigiikkuutaarluni oqallittarnerni suli tunngavissiorneqarpoq taassuma suli annerusumik ingerlariaqqissinnaaneranut tunngatillugu. Tassa akisussaaffimmik tigusinerput taanna, annerusumik akisussaaffimmik tigusinerput uanga isumalluarfigivara. Tassa kommunalbestyrelsip pisinnaatitsissut, kommunalbestyrelsimi pisinnaatitsissut najoqqutariinnarnagu aamma uagut nammineq aalajangiaqataanissamut periarfissamik tunineqarnerput taanna. Pingaartumik aamma naalakkersuisutigut taanna qularnaatsumik oqaatigineqaqattaartoq tunngavigalugu uanga neriulluarpunga siunissami nunaqarfinni aqutsisut akisussaaffimmi annertunerusumik tigusinertik aamma imminnut tatiginermik suli annerusumik tigusinertik taanna neriuppunga ingerlalluarumaartoq. Tassa Aviisi nunaqarfimmiut aallarterlaajusoq nunaqarfimmiut akunnerminni oqalliffissaattut pitsaasutut Efraim Olsenip nalilerpaa. Saniatigullu aqutsisoqarfinniit paasissutissiivissatut tulluartuutillugu. Efraim Olsen nangilluni ilaatigut oqarpoq nunaqarfiit KNI-mit pilersorneqarnerat pillugu. Nunaqarfimmiut peqataasut ataatsimeersuarnermi KNI-p pilersuisup paasissutissaannarnik saqqummiussisimanera naammagittaalliutigigaat. Naak pilersorneqarnermut tunngasut oqallisigineqarnissaat kissaatigineqarsimagaluartoq. Kisianni susaartoqavinngilaq aamma akunniuniullugu soorunami periarfissat arlaatigut KNI-mut tunngasut aamma taakkua sapinngisamik siunissami naammagittaalliutaasartut tamakku aaqqikkiartornissaat kaammattuutigineqarput, piumasarineqarput. Taanna ataatsimeersuarneq tassa 1,5 million kroner naleqarpoq. Aningaasat taakkua atorluarneqarput. Isumaqarpunga atorluarneqartut, pisariaqaqaaq, oqallissutaajuarpoq nunaqarfiit ineriartortinneqarnerat qanoq ingerlaqqissanersoq. Maannakkut, maannamut angusagut ukuusoraakka uanga nammineq naliliinera najoqqutaralugu nunaqarfinni inerisaavimmik pilersitsinissaq tapersersorneqarpoq tamanna naalakkersuisuni saqqummiussarput. Neriuutigaaralu taanna 1996-imut tunngasumik aningaasartuutissat aaqqissuunneranni inisseqartissinnaassallutigu. Minnerunngitsumik tassani nunaqarfinnut, nunaqarfinniillu attaveqarneq, naak pitsanngorsarneqarneranut telefonikkuinnaanngitsoq, kisianni aamma makua fjernsyni, telefonit, fjernsynertalli immaqa taama taasinnaavara videoconferencingimik taaneqartartut atorlugit siuarsaasoqarsinnaanera, ilinniartitsisoqarsinnaanera, soorlu takornariartitsinermut tunngatillugu, takornarianik angallassinermut ilinniartitsisoqarsinnaanera, oqaatsinik pikkorissartitsisoqarsinnaanera, assigiinngitsorpassuartigullu qaammarsaanermut atorneqarsinnaanera periarfissaasorunarpoq. Aamma tassunga ilanngullugu oqaatigerusuppara, nunaqarfimmi inerisaaviup piorsarneqarnissaa nunaqarfimmiut assigiinngitsorpassuartigut iluaqutigiussaassammassuk pilersaaruterpassuit siunnersuutinik amigaateqarnermi pissuteqarluni unitsinneqartartut taakkua aallartinneqarsinnaanerat neriunartoqarpoq. Nunaqarfimmiut oqariartuutaat assigiinngitsut isummat nutaanik pilersitsippat? Isummat nutaat taakku amigaataapput. Oqarpunga, eqeersimaarneq suli amigaataavoq. Aammalu eqeersimaarneq pisariaqartarpoq ineriartortitseqqinnissamut. Aamma apeqqutigisimavara, nunaqarfiit illoqarfinni naleqqiullugu suna pitsaanerussutigineraat aamma akiniartariaqarpoq maannamut, taassuma akissutissaqartinniarnerani oqaatigaara uanga nammineerlunga oqaatsitta nukittorsarneqarneranut nunaqarfiit annertuumik sunniuteqartut aamma anersaakkut nukittorsaataasut qanilaarneq, inuppalaassuseq, inussiarnerneq taanna nunaqarfinninngaanniit annertuumik ilinniartariaqarparput. Kulturikkut ingerlatsineq aamma amerlasuutigut nunaqarfinni immersorneqarsinnaavoq. Aamma kissaatigisimagaluarparput uagut, Siumuminngaanneersugut. Aamma nunaqarfiit aningaasarsiornikkut eqeersarneqarsinnaanerat akilerarutsigut oqilisaassinikkut anguneqarsinnaasoq. Kisianni taanna tapersersorneqanngilaq amerlanerusunit maani. Ajuusaarnaraluarpoq kisianni tassa piviusut taamaapput. Kaj Kleist, nunaqarfiit pillugit suleqatigiissassami ilaasortassat maannakkut tassa qinerneqaqqammerput. Taalaarsinnaavit kikkuunersut? Aap, tassa torrallavillugit qinersisimapput Kujataaninngaanniit qeqqaniit avannaaniillu ilaasortaatitalimmik. Kujataaninngaanniit Jakob Salomonsen Tasiusarmiu, kiisalu qeqqaninngaanniit Kangaamiuninngaanneersoq Efraim Olsen, avannaatungaaninngaanniillu Ole Møller, Uummannap Kommunianinngaanniit pigisaaninngaanneersoq. Taava kikkut aamma suleqatigiussaassavaat? Tassa taassuma saniatigut uagut naalakkersuisoqarfiup allattoqarfiani uanga ilaasortaassaanga kiisalu aamma Kanukkuka ilaasortaatitaqartarpoq tassani suleqatigiissitami. Suut suliarisussaassavaat siunissami? Tassa 1992-imi pilersinneqarmalli una siunertaasimavoq ataatsimeersuareernerup kingorna aalajangiussat, siunniussat, sapinngisamik malittarissallugit. Taamaalilluni immaqa oqarsinnaavugut tinnersaasussat naalakkersuisunut, ukua siunniussanut arlaatigut kinguaattuussagaluarpata tinnersarlugit piviusunngortinnissaannut suliniuteqartussat. Nipitta tamalaattut siuttartut ilutsinni pilikalersarput, massa uagullu pileritsartut uninngaannarnissaq pilerparput.